Solo, Marco. Pasa, porco Dio, mi pasa. Bravo Tito! Bravo Tito! Dio poi, bravo! Dentro, Mattia! Direttore! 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 Vai, vai, che è buona! Giocala, giocala! Dai, raga! Bravo, Flasso! Giocala, giocala! Bella palla! Dio can! Bella! Bravo! Bravo, Flasso! Dio can! Passo! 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 Dai, Edo, dai, Edo! Bravo Edo! Bravo Edo! Sì, Frosso! Brava, brava! Dai, Pippo! Paolo, Paolo, Paolo! I rigori non li vede, i punizioni non li vede, i falli non li vede, che cosa viene a fare? Grande Paolo! Io poi, al momento. Vergognati! Arbitro, vergogna! Arbitro, vergognati! Marco! Vieni davanti! Vieni dietro, Marco! Guarda, Steven, guarda, Steven! Bravo, vai, Steven, va a far gol! Vai, Cece, vai, Cece! Va a far gol! Calcia! Dai! Marco, vai te, Marco! Vai, Jalal! Vai, Jalal! Vai, Jalal! No, Dio! No, Dio! Vai, Lari! No! Piano, eh! Oh! Oh! Direttore! Arbitro! Quanta ne hai soto le scarpe? Quanta ne hai soto le scarpe, arbitro? Arbitro, quanta ne hai soto le scarpe?